Shwmai, ni di Clôndelas. Ni ydi tribute act cynta yn Gymraeg. Ond dyn ni ddim yn cael chwarae caneuon y band dyn ni'n tribute i. So nath ni ddechrau'r band blwyddyn diwetha? Oedd y tryst yn... Osian. Sori. Oedd Osian... Pa'n neud quotes. Sori. Oedd y gig gychwyn oherwydd oedden ni'n just yn fan nawr o'r band Candelas. O'n i'n really licio music nhw. Unwaith i fi ddechrau gwisgo goatee, turtleneck. O'n i'n sylweddoli bod i'n cael lot o ddiddordeb gan merched. A dynion. Ai. Tristan ydi fatha Osian Candelas, ni, Clôndelas. So ti'r twins? Na, fi di Ifan Candelas. Mi oedd gynnon ni twins yn chwarae efo ni sef Steve a Kelsey, ond nes di rhaid sac i Kelsey do, oherwydd fod i ddim yn identical twin i Steve gan mai hogan di. Do. Osian Candelas yw Lewis y drummer yn Clôndelas. Mae fe yn handi gael yn yr ystafell, achos mae'n helpu fi mynd mewn i cymeriad. Ond dyn ni yn edrych am drummer newydd, achos dyw Osian Candelas ddim yn edrych dim byd tebyg i Lewis y drummer Candelas. Mae'n really frustrating weithiau, achos mae Candelas yn cael cynnig y gigs mawr i gyd. A weithiau pan mae fe lan i trefnu'r gigs, os bod e rhwng Candelas neu'n Clôndelas, maen nhw wastad yn dewis Candelas. Wastad. Sy'n weird, achos bod ni'n costio'r un faint. Ni'n cael cynnig y gigs mae Candelas methu wneud. Ond y broblem wedyn yw os bod Osian Candelas methu wneud y gig i Candelas, mae Osian Candelas methu wneud y gig i Clôndelas. A mae hwnna'n rhoi ni mewn picil go iawn. Weithiau mae'n teimlo fel bod gan Osian commitment issues. A fi'n gweud hwn off gwyneb e. Ond weithiau mae fe'n teimlo fel bod e'n rhoi Candelas o flaen Clôndelas. O'n i yn teimlo reit flattered pan oedd rofyn i fi fod yn rhan o'r band, ac oedd yn anodd iawn dyna achos dwi'n methu dyna i fod mewn band, really. Dyna dwi wir eisiau gwneud, a mae o'n... Dwi'n bod mae'n rhywbeth i wneud. Ond maen nhw yn dicks. Bob tro ti'n mynd i'r dwi'n auto painting, painting o droi'n arall. Iser sol yn sownd yn bar. O dro taxi yn lle gyrru car. Sneb yn tre, ond mae'r tre yn brysur. A dim diod